Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mes a traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, Ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, Cornileo fue la mar, refugio pa solitud, puro y eterno, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín navier, Caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emana i kompone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Bon dia, bon bini den Ban Mas Profundo ku Tico Vos i Ashley Mauricia. I nos ta bai semper bai den mas profundidat di kosnan ku nos talentonan lokal Hendenan ku ta kontribuyendo di un òf otro manera, sea pa nos komprondé kosnan mas mihó riba nivel polítiko, riba nivel nashonal, riba nivel di kultura, riba nivel di amor pa nos patria, anto tambe promoviendo nos historia, nos idioma, atraves di loke nos ta proyektá na otro, kontando nan, pero tambe kon nos ta kanta i nos ta bolbe skucha un kantika di un persona ku ta set right, ku ta multifasétiko, ku tin, ku ta dominá diferente parti di e e gala, e e gama kultural históriko. Anto den su kantika tin un historia, den e historia tin e amor pa papiamentu i pa su pais, i den e amor pa e pais ei e ta mustra bo tambe ku tin un historia di un kantidat di kosnan ku a tuma lugá. Ta riba su pais i den un di e konan ta ku tabata ta kueba pa malechornan. Anto ta na bo pa bo sa ken tabata e malechornan. Esei no ta hendenan ka kolonisá nos, hendenan ka hasi negoshi den hende ku ta trobe purba moda di kue poder i kontinuá un proseso di nan disidí kiko ta pasa riba e teritorio kinan. Un teritorio ku nan a hasi di nan, pero ku tabata dje indjannan Curaçao. E para Curaçao. Un kantidat di kos ku nos tin di siña. Awor naturalmente ta fásil pa bo sali bisa mesora, pero nos no siña e koe na skol, e koe mester bai skol. No, e koe ta nos responsabilidat. Pasobra si e no a bai skol, podisé ta konsientemente nan no ke pa e bai skol. Si awoki no tin kas di kultura, podisé konsientemente nan no ke pa tin un kas di kultura pa hinka enseñansa i kultura den man hulandes, pa purba un bia mas loke no a sosodé den tempu, kibra nos papiamentu, purba modo di introdusí e idioma hulandes komo e idioma duru riba e isla aki, ku e pueblo a resistí te ainda, no ku nos no por papi'é, pero ku nos no tin e e e e e no e habilidat, e gana pa dominé manera nos gana pa dominá e otro idiomanan. Anto naturalmente den e mundu djawe mester dominá mas tantu idioma ku ta posibel, inkluso mandarin. Anto ta nos tin di komprendé ku ta via di nos propio idioma nos ta logra esei. Anto den e tipo di kosnan aki awe nos tin un hende hopi interesante ku nos ta bai presentá na bosnan. Ata su logo akinan, Made in Curaçao. Kese esaki ta e logo original, traha na Kòrsou. Ke desir di Tur imitashon dje esaki ta imitashon dje trabou di e yu di Kòrsou akinanan ku a pensa ku ta di importansha pa loke nos ta produsí, nos buska un plataforma internashonal pa nos bini. Nos yama mesora bon bini na Ashley. Ashley, bon dia. Nico, un felis dia pa bo i un felis dia tambe pa tur nos amigunan di Facebook. Tambe mi ke gradisí bo inmensamente pa e e e apertura ku bo ta tin awe pasobra manera bo a bisa e palabra ku Seth ta usa ta un palabra sinsero, e papiamentu ku e ta usa, pero ora ku e bisa bo ku Kòrsou tabata kueba pa malechor, ken ta e malechornan? Kua tabata e malechornan? To kiko nan a hasi? So nos tin ku tin wowo habrí pa esei. Mi a gosa bo mundu pasobra bo ta stress riba e parti, e parti ta e parti mas bunita dje piesa tambe na final. Kueba pa malechor. I e malechor nan te yawe tambe. Nan te yawe tambe. Nan te ketu bai. Nan te ketu bai. Tende, awe nos tin un invitado sumamente interesante. Pasobra ta importante pa nos por papia tokante dje temanan aki. E temanan aki ta sumamente importante pa nos por splika na di unda nan a bin tambe. Pasobra hopi bia, hopi di artistanan, personanan ku ta inventá kos, hendenan ku a inventá òf ta tin un idea, mi ta duna bo unu manera Colonel, Colonel Sanders, hendenan ku a bini ku ideanan inovativo den mundu, hopi bia nan a keda perhudiká pa motibu di malechornan ku ta kue nan ideanan, anto hasi nan nan idea, anto esun ku a invent'é ta pèrdè tur tur derechi. P'esei ta importante pa nos skucha e programa awe. I Tico, mi ta yama bo great danki pasobra e parti investigativo ku bo ta hasi, e kos ku bo ta bo ta buska, bo ta indagá, bo ta bai mas profundo. Anto pa nos por papia kla, esei ta e lokual ku ta e meta dje programa djawe. Anto, mi ke pa bo introdusí nos invitado djawe. Nos invitado djawe ta un persona ku mi ta apresiá mashá. Bida bin será mi konosí kuné, no? Un bida bin será mi konosí kuné, anto mi ta ta amigu di su tata. Huntu ku su tata mi a hasi un kantidat di kos. Anto awe ta un plaser pa mi pa mi ta un di e personanan ku ta traha huntu kuné, apoy'é, e apoyá mi den e programa Anfitrion. Bon bini na Sharella Riedel. Sharella, bon dia. Mi plaser pa ta huntu ku bosnan. Nos ta kontentu di tin bo awe pasobra laga nos kuminsá na bo vishon i filosofia pa ku e yu di Kòrsou. E yu di Kòrsou ku su produkshon kreativo pa mundu henter. Bon, klaro. Mi ta kere m'a kuminsá mas riba e pad aki, riba e kaminda aki, ora ku mi tabata biba na Hulanda. Ta hopi hende ta bai bishitá Kòrsou bin bèk, anto nan ta bin konta mi kiko tur nan a topa na Kòrsou. Anto den mi mes mi ta bisa, pero Kòrsou ta hopi mas ke esei ku solamente e beachnan ku nan ta pone asento riba dje i esun lugánan ku tin asento. Nos tin un kultura hopi mas riku ku hopi hende no ta topa. Anto nos tin produkto ku kosnan spesial spesífiko di nos mes ku e hendenan no ta purba. Kimen di kon nos ta hasi haña ku tantu e yu Kòrsou mes konosé e produkto i servisionan aki pa nan por promote i pa e hendenan ku ta bishitá nos disfrutá di e kon outéntiko nos ta aki na Kòrsou. Mi ta kontentu di por tin bo den programa awe i di mi parti tambe bon bini. Um, bo ta un persona ku um, mi no konosé bo personalmente, pero m'a mira bo na diferente okashon i kada bia ku m'a tende bo papia tokante di bo idea, bo manera di presentá e produkto, e manera ku bo kier a bende Kòrsou, e e e pashon ku bo tin pa bo pais, um, a yena mi ku orguyo di sa ku tin yen patriota mas. Anto bo ta un di nan ku nos tin ku treasure, nos tin ku kuida. Anto e idea ku bo tin ta fantástiko. Made in Curaçao ta úniko, no tin otro. Te meni kon ku nan traé, nan hasié, ma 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 komprendé ku ta tin un, pero Tico ta bai den detaye, pero Curaçao Made ta un, te meni un replika, te meni gewoon total, te meni gewoon un hòrtá. Anto esei nos tin ku ban atendé kuné awoki. Ami ta kòrda dia mas sero ku nos pasobra e persona ku ta yuda mi, un otro amigu, Edward Eddy Mambi, ku a yuda mi ku e partinan graphic di i di paginanan. Via di dje, su prima, mi a bin haña kontakto ku Sharella. E promé kos ku mi a bisa Sharella ora mi a tend'é ta, Sharella, e kòki ta protegé pasobra nan ta bin hòrta bo kos. Bo ta kòrda, Sharella? Claro, sí. I e tabata protegé i no a bin hort'é tòg. Pero awor nos ban, nos ban den e diskushon ku e fen tabata tin ku koriente. Pasobra e fen di ku koriente ta ami ta manda airu fresku. Anto koriente di kuné ami ta na bo e koriente pa bo drai manda aire fresku. E di no, ami ta hasié. Te ora e stekker a wòrdu saká for di einan, anto e fèn a keda manda bientu, sigui manda bientu, pero kada bia e bientu a bira ménos i ménos te ora si tak, e lo stoi manda bientu. Ta nifiká kosnan hòrtá, kosnan ku no tin un alma su tras, esei nunka lo por tin mes éksito. P'esei awe nos tin Sharella pa ban hasi un rekorido den tempu, e tin di bisa mi si Kua dje potretnan ki nos tin di usa? Pasobra Sharella ta usa su kombersashon, su empoderamentu, su motivashon dje hendenan, guia e hendenan, haña nan produkto, present'é riba su plataforma, preskibi riba dje, traha su mes magazine, organisá kon nan, pero laga Sharella mes hiba nos den esaki. Sí, mi tin algun aña, nos tin eigenlijk ocho aña ku nos a lansa. Anto e idea ta pa kon nos ta hasi pone tur hende mas mion den bista ku ta posibel. Bo un dje e hendenan ku nos a kuminsá traha kuné ta ta ku nos mes website, nos mes plataforma, pero nos a ripará ku e hendenan no ta ta hopi virtual ainda, e nan ta hopi online. E ora ei nos a tuma kontakto ku medianan na Kòrsou. Einana nos a haña atenshon seka Extra, nos ta tin un página òf dos página tur djasabra seka nan, kaminda nos ta presentá e produktonan. Pues esei ta ta hopi great ku e korant lokal a duna nos chèns. Fuera di esei tambe nos a haña, nos a traha huntu ku AD, e korant AD tambe ratu ratu ta duna nos e dos páginanan kaminda nos por hasi pone asento riba e produkshon lokal. Anto no ta produkto so, pero tambe ta servisionan i talentonan. Nos no papia bo mester ta un produkto pa bo ta un hende ku ta krea pa Kòrsou, pa bo ta un hende ku ta kanta, un hende ku ta traha poesia, un hende ku ta hasi administrashon. Pasobra tur eseinan ta nos talento lokal. Importante ta pa nos mira kiko ta hasi nos diferente. Pasobra loke ta hasi nos diferente ta ku hopi be nos ta komprondé hopi otro pais, pasobra nos ta meimei den nan. Nos ta yu Kòrsou, pero nos tin nashonalidat hulandes, nos gusta fiesta manera latinonan, anto nos ta kome manera merikano. Pues esei ta hasi ku nos tin un idea kiko ta pasa den otro kultura, nos ta komprondé kon nan ta aktua i trata, i asina nos por hasi negoshi mas fásil ku nan tambe. Den mi trayectoria mi a ripara cu e hende local no tin e e saber di ta un entrepreneur. Nos ke haci tur cos di nos amistad y nos ke ta bon cu tur hende. Sera al nos tin e eigenlijk e e e e Ami a gosta e slogan akinan ku hasta mi a sintié den boka di prome minister komo si fuera te a inventé. Pero splika mi e I am made akinanan anto e les ku bo ta bisa ku nos tin di. siña for di kon. Di siña for di dje. Entonces esaki ta loke mi ta papiando di dje, ku nos ta hendenan ku ta pensa global sin ku nos sa. E ta den nos ser. Pues un dje kosnan di mas importante ta pa nos sa ku nos ta komprondé e mundu djaki eifonan, pero ku nos produkto, produkto di nos, pa esei e ta outéntiko, e ta original, e ta apart i un otro hende ta hañ'el hopi interesante ora ku nan mir'el. Anto dor ku mi ta papia ku tantu hende djafó kada bes ku nan mira e produkto ku kosnan lokal, Esei ta hasi nos spesial. Nos mester kambia nos isla pa e parse niun otro hende. Nos mester ta spesífikamente nos Kòrsou, outéntikamente. Pero lesa e, bisa mi e slogan akinan bon mes, bo bisa mi ainda. One of the most important lessons we can learn from the local producers is to think globally and act locally. Wow! Tremendo, tremendo, tremendo. Mas a esei ta netamente loke ku Sharella ta papiando. Sharella, mi ke mi ke um, mi ke bai un tiki deep den e parti kaminda bo ta papia ei, pasobra bo a bisa ku nos ta nos ta kome manera merikano, pero nos ta aktua manera europeo, anto nos tin nos mes manera di hasi e kosnan. Esaki ta netamente un manera pa demostrá kon spesial i úniko nos genenan ta. Paso nos a bini di gruponan, gruponan hende, hopi hende huntu, hopi grupo di hendenan huntu a krea un kos, un kos úniko. Anto esei bo a kaba di ilustrá awor ei den tiki palabra, pero ta un kos masha grandi mes bo a kaba di bisa. Anto mi ke mi ke pa bo bai un tiki mas den den profundidat ku nos kon ba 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 tuma nota dje esaki pa bo hasi uso di dje pa krea bo produkto. Kon kon bo a hasi uso dje pensamentu aki? Bo esei ta ora ku bo konosé, entonces mi ta kere p'esei ta hopi importante, ta un kos ku ta pasa na Kòrsou, ku nos ta hendenan ku ta biaha. Ora ku bo bai pafó, bo ta ripará ku bo ta klik hopi lihé. No ta, mi a bai yen kaminda, mi ta yega na Fransia, un hende ta yega papia ku mi na Fransia puntra ami kaminda. Mane kos ku ta ami ta e franses i lo sa e kaminda. Mi ta yega na Hulanda, para na treinstashon, un señora grandi ku ta su pais ta bin papia ku ami pa puntra mi informashon. Atrobe mi por mi por dedusí, m'a traha na Hulanda, tur loke no ta di nan, ku no ta nan mes idioma i kultura, ta bini riba Sharella su mesa. Pasobra supuestamente Sharella ta komprondé tur idioma i tur hende. Pero ta e fasil fasilisa e kos fásil ku nos ta hasi, ku ta di nos, di komprondé otro kultura, so nos a biba ku nan kaba. Anto era ei e no ta ofendé nos òf nos no ta hel estraño ora ku un hende aktua diferente òf ta papia ku un otro aksento òf ke pone énfasis riba algu otro ku ta importante pa nan. So nos sa di dje. Esta bunita, esei ta hasi nos Kòrsou, esei ta hasi nos e kurasoleño. Anto p'esei mi ta kere ku awor nos por bende e produkto di paskiko nos tin tantu hungadónan di beisbòl den Major League. Ta p'esei nos por papia di dikon nos tin tantu talento rònt mundu. Ta p'esei nos por papia dikon nos por tin hendenan ku ta pensa out of the box. Anto, e ora ei, awor, Sharella, den e momento ku bo ta aki, pasobra kòrda bon, ta hopi lucha bo ta hibando. Bo ta hibando un lucha tenas. Eh? Pero tòg bo tin bo smile, bo tin bo karisma, bo ta papia ku amor ke tu bai. Ma mi no a mira un entrevista ku bo a papia ku bo ta rabiá. Bo tabata manera un challenge nobo pa bo. Ora ku esaki a sosodé, bo di, ok, un reto nobo pa mi wak ta kon mi tin ku bai hasié. Mi ta gosa bo inmensamente. Bo bo tin un fanátiko den mi. Bo tin un fanátiko den mi. Ok? Pero di tur manera, Splika nos, kon bo a yega na e idea aki? Kon, meni, pasobra bo a konta nos awor ei, pero no, no ta asina fásil e ta. Bo no, Kon bo a naturalmente. yega? E No ta idea fásil. ta, no ta fásil at all. Anto, bo No. mester ke, pasobra si bo no ke, bo ta stòp. Anto, fásilmente bo ta stòp. Pues, e idea ta ta, ora mi a sinta brainstorm ku un grupo di hende, oke, mi ke mustra mi isla loke ami ta orguyoso di dje pa tur hende mira. Anto ami sa ku na Kòrsou nos tin hopi hende ku ta hasi kosnan fantástiko. Ora nos say, oke, ban ponele online, pasobra online nos por haña henter mundu mira nos. I inderdat nos a haña henter mundu mira nos. Ora ei nos tin ku eduká e hendenan kon ta biba virtualmente, kon bo ta pone bo produkto virtual, kiko ta interesante, importante. Ora nos a kuminsá hasi esei, e ora nos a ripará, oke, hopi hende no ta online, ban den e medianan ku te ya hopi tempu, nos a bai e korantnan, etsetera. Ora nos a bai korant, nos a, oke, falta pa hendenan mishi ku e produktonan. E ora nos a kuminsá hasi nos bazarnan, e ora ei nos bai hasi nos bazar, nos a kuminsá riba Brionplein ku nos promé bazar, kaba nos a traha huntu ku Meo, nos a hasi uno den WTC, nos a traha huntu ku Punda Demo, nos a hasi riba Gomezplein durante di Noche de Compras di Kòrsou, na den Punda nos ta tin nos merkado riba Gomezplein, ta tambe ta ta hopi interesante. Aki nan bo ta mira un portret mas esaki atrobe ta riba Brionplein. Na otra banda ora ku nos hasi aktividat nos a hasi akinan nan dos aktividat riba Brionplein. Nos ta tin aktividat den Plaza Rondó, Plaza Nobo, kaminda tambe nos a mustra nos kosnan. Anto awor aki nos ta atrobe hopi virtual, kaminda lo nos bai hasi nos Sustainable Trade Expo, eksposishon di komersio duradero, virtualmente e ora ei. Asina ku mas hende por mira, anto tur hende ta hesa kon nan ta drenta den kontakto ku e personanan lokal. E idea ta ku nos ta informá otro ken ta traha kiko, unda mi por hañ'ele. Pasobra ora ku un hende kuminsá mustra bo di nan talento o nan ta hasi un kos ku pashon, bo ta mira un otro persona. E persona su kara ta kambia, ora ku e por haña entrada di su talento ainda, bo ta mira e independensia ta drenta den e persona. Ora un hende bira independente, ke no tin ku saka man tuma sèn di niun hende, bo ta mira ke ta tuma otro desishonnan den su bida. Huntu ku esei ta ku asta nos ta baha kriminalidat den nos pais. Bo ta mira ku edukashon ta bai mas dilanti ora ku un hende ta mas trankil, ku e no tin ku preokupá su mes pa kosnan básiko. Plus tur esakinan di stap di mira ku nos no ta mira henter mi Kòrsou pafó, sa ku mi hendenan tin talento, traha un plataforma online. Mira ku atrobe nos tin ku kambia un tiki pasobra tur hende no ta online. Laga nos hasi kosnan den medionan tradishonal, huntu ku medio tradishonal laga nos laga e hendenan sinti, fula, mustra i papia ku e produktornan i produktonan i servisionan ku nos tin. E ora ei nos a hasi e merkadonan. E ora ki e aña ki ta diferente atrobe, e ora ei nos ta bai kompletamente virtual. Den tur esaki un ta kita ku bo a haña moketa, bo haña kuchú den bo lomba, ku hende yuda bo trompeká, etsetera. Esei ta e parti fefelu di nos kultura ku te ainda nos no a logra di kambia. Sí, Sherelle, anto un punto klave ta ku e temanan ku bo ta kana riba dje den Bai mundu ta temanan ku mundu tin komo agenda sumamente importante, resiklahe, kuida bo naturalesa, energia alternativo, outo eléktriko. Awor nos ta tende hopi hende ta papia di outo eléktriko. Un aña i mei pasá aba bini ku un aktividat pa bolbe pone énfasis riba outo eléktriko ku aki sinku aña ta kompletamente aden Anto ku Claro. mayoria di nos ta kore den outo eléktriko. Claro. Anto mi ke pa Kòrsou ta esei no aki. Mi stima mi isla, anto di mes ami ta haña ku mi isla ta un dje miyon islanan ku ta eksistí. Kada ken ku nan Wow. pais. E miyon. E E miyon miyon. tambe. Anto mi ta haña ku nos a pèrdè oportunidat Anto ku nos pasobra no di kome aros ku webu so. No, laga nos kita esei mesora, kit'ele mesora, no. Esei no ta pa nos isla. Nos ta un isla bendishoná, nos ta un isla ku hopi oportunidat, nos ta un isla ku talento, nos ta un isla ku hende kapasitá, nos ta un isla ku ta manda doshen, treshen hende bai studia afó tur aña. Esei ta nifiká ku nos ta haña hendenan ku a train, studia pa hasi diferente kos bèk riba nos isla Asina ku nos sa kon habri man i duna oportunidat na e personanan aki, i no solamente mi mama, ruman, amigu, frei, Masha kasá, importante. etsetera. No, tur Masha nos importante e parti di um, Bo ta den duna direkshon ki oportunidat. Den Oportunidat. direkshon ki bo move, Charela. Promé ku Covid a bini, ata awor ku Claro. nos ta moviendo den direkshon aki kaba, awor ki nan lamentablemente nos Facilidatnan di internet ta super, servicio super malo, pero una vez nos supera esey, ta esaki ta e direccion nobo cu nos ta move y bo ta caminando, bo ta canando dilanti di esaki. Claro, ke meni nos tin cu wak, wak, ami ta duel mi cu awor aki ya mi, nos tin flow, ke le bin pasa un kabel na mi cas. Paso esaki ta nabo un stap patras, paso un orkan, un mal weer bin, e kabel ei kai, nos tur a pèrdè internet ku ta un dje kosnan di mas importante awor aki. Ke mende ora ku nos ta traha ideanan ku plannan pa fasilitá Kòrsou ta tin ku haña sèn, mester bende algu, bos ta bende si di tal manera ku Kòrsou ta bai dilanti. Mende bo no mester manda bo isla nunka un stap, ni pone para. Ni ponele para. Si bo, ora ku nos ta tuma manera nos, den nos kaso di Made in Curaçao, ora nos mira un kos no ta funshoná, di mi mes lo mi tin ku pas mi mes an i wak ken sa mion ku ami, tuma atvisnan no solamente di mi amigunan, sino tambe di hendenan rònt di mi. Anto mi ta gusta e plachi aki, mi ta bula mes ora riba dje, ku pa Pasku ku Aña Nobo nos ta mira yen produkto ta wòrdu importá, entre otro kuki etsetera, tanten nos mes ta traha nan. Kemeni dikon nos no ta promové mas di e produktonan ki lokal pa durante di e tempu di kalke fiesta nos no bai kumpra chukalati ku a bin di Bélgika, di Suisa òf whatever. Nos tin hende lokal ku por traha chukalati, laga nos kumpra serka nan i tene nos sèn den nos komunidat. Mi ta bai pasa den e plachinan di nobo. Ban para ketu riba ta ken hendenan ta, anto kiko nan a eksponé. Ken ta ta e personanan ku a bai huntu ku bo den e movida aki pa traha na Kòrsou lokalmente pa eksportá pa mundu entero? Ok, aki nan mi ta para ku e team di Meo, kaminda nos a hasi e sí, Sustainable Trade Expo den WTC durante di Global Entrepreneurship Week. Mi no ta kòrda tur hende su nòmber, mi no ta bai menshoná un pa no menshoná otro, pa mi no a diskriminá niun hende, pero esaki ta team di Meo, esaki ta e sumbia ku mi a traha huntu ku Meo te ku awor aki ku nos a hasi evento huntu. Aki nana nos ta para e ora ei riba Brionplein ku e team di Made in Curaçao, anto tambe nos a haña un persona ku di gobièrnu ku a pasa i mira kiko nos ta hasiendo na e diferente krampjesnan. Anto mi tin ku bisa ku aki nana tambe mi ta tin un eksperensia hopi apart, kaminda un hende ku ta awor aki ke ta bai den parlamento a bini riba nos merkado ku nos a krea kinanan ku fotografo i tur kos, kuminsá saka portret ku nos hendenan, pero ni a bira bisa mi bon dia, bon tardi, bon nochi, algu leuk bo ta hasiendo kinan, mi ta apresi'é, laga mi saka un par di portret huntu ku bo hendenan. Pues tipo di kosnan ta ora ku bo ta mustra apresio, rèspèt pa loke ta trabou di otro hende, ta importante, entonces esei ta loke nos ke hasi. Akinan bo ta mira un di nos hendenan i wor bo ta mir'el ku ta traha habon. Mas su smile. Ya, paso ora ku un hende ta traha un kos di su pashon, e ta bira un otro hende. Ora ku bo ke pone obligashon, ora bo ke pa abo so gana, bo lo bo a haña kompletamente un otro kara. Pero esaki ta un hende ku su amor, ku su dedikashon, ku ku orguyo ta presentá bo su produkto. E produkto yama Nelly's Nature Product Ganoba. Ganoba ta e habon, si. E habon ku un par di produkto mas. ku ta yuda e kueru, scrub e kueru. Mi tin ku bisa esakinan ta di algun aña i algun di e lugánan ke a sera nan porta. Pasobra nan no por a bende bastante pa por por biba independiente di e entrada aki. Pues esei ta algu ku nos tin ku traha riba dje, ku nos produktornan lokal por drei ku e sèn ku nan ta traha di e produkto òf servisio ku nan ta duna. Ok. Sharella, neta, ah, sigui, sigui, sigui bo, sigui bo. É uma obra artística, no? Obra artístico, señora aki ta Asila ten Holt. Um, e señora aki Asila. ta, si, Asila, Asila tin un talento magnífico den su mannan, ku un creacion fantástico. Um, Asila bai ku pensioen awor aki i ta dunando e siguiente generacion E ta dunando oportunidat pa nan tambe krea nan parti artístiko. Pues bo ta mira ku ta hendenan ku a traha ku hopi pashon. Asina no hay e rekonosimentu ainda di loke e Nunka. por ta hasi. Nunka, Pero nunka. Asila, eternamente Asila a hasi su trabounan. Semper Asila tabata humilde. Asila a sa di presentá su trabou tur bia. I te ainda Mi ta kere, Tico, nos mes tambe di Ban Mas Profundo tin ku duna rekonosimentu na Asila. Asila ta un trahadó, un luchadó tot en met pa su artesania i su arte i awe nos tin ku rekonosé. Un saludo pa Asila, mi amor eterno, mi amor eterno. Sí, esaki ta un juffrouw ku ta traha popchi, e tambe a stop di traha su popchinan. Uh, te ku awor ki kuminsá, ta di nos check kuné atrobe si el a pick up esaki. Pero tambe ta un obra hopi bunita, popchinan ku parse nos mes mas tantu, no? No e e e Barbie ku ta bini ku su figura un tiki diferente ei, um, ku kabeinan ku no ta típicamente di nos. Pues esaki ta un popchi ku ta haña ku su mes uh, pañanan, etcétera, pero ku ta forma parti di nos kultura. Sí. Hopi bon. Punto ku bo ta Awo, trese na. mi, mi, Sharela, un, un otro un kos mas, no? Ora bo bisa ku e negoshinan ta stera, ta pasobra e entrepreneurschap manera bo a bisa no ta asina diep den nos rais. Kon nos por bai, kiko nos tin ku hasi pa lanta entrepreneurschap na Kòrsou? Kiko ta e, e kern, kiko ta e kos ku tin ku sosodé pa entrepreneurschap haña realmente es e e plataforma ke tin mester pa nos hendenan kuminsá kere ku ta nan mes tin ku traha pa nan mes en bes di traha pa un otro hende. Mi ta kere ta riba dos kos nos tin ku bai traha. Uno, nos tin ku kuminsá ku traha riba e persona personal pa e eduká su mes kiko ta lanta bo mes negoshi. Pasobra nos as bai studia enton nan ta manera pone nos e doktrina ta pa nos bai traha un dia pa un hende. No, nos mester tin e idea ku no, nos por traha pa nos mes tambe, nos no mester bai traha pa niun hende. E di dos kos ta ku e rekonosementu ku nos pais tin un tiki problema di duna na nos mes hendenan. Anto esaki bo ta bisa mil biaha, si un hende di no Kòrsou habri un negoshi bo ta mira tur loke nos tur ta bai i nan bai kumpra kos, nos hendenan. Un yu di Kòrsou habri un lugá, kisas nan ta bin e promé dia ku tin un happy hour ku nan ta haña un par di kos barata, ku gratis, etcetera, pero despues poko poko bo ta mira ku nan no ta bai bishit'el mas. Ta te ora ku atrobe nos pone òf e señora latina para einan òf algu otro, bo ta mira ku e yu di Kòrsou lo ke bini na e lugá i bin apoyá e persona lokal. Nos tin kompanianan lokal kaminda nan no ke pa bo sa mes ku ta yu Kòrsou ta doño. Pasobra nan ta bisa bo ta manera kos ku asina nan sa ku ta abo ta doño e no ta kana mas. Kende e mindset di nos ku brin e forsa, nos forsa di nos florin, di e sèn ku nos ta gasta ei, nos mester sa kon ta invertí el den nos mes hendenan. Eduká esun ku e forsa di florin i train esun ku por habri su mes lugá ku su talento i su produkto. Ta e Hopi dos bon. bandanan ei nos tin ku bai hasi kambio na dje. Enton mas Hopi skuchamos bon. un dje punto klavenan ta pa komo ku e produkto di Kòrsou tin di kompetí ku otro produktonan ku hendenan ta podisé ta balorá mas, e entrepreneur di Kòrsou lo mester ta sabi ku su periodo pa e konkistá e merkado ta un tiki mas largu. Konsekuentemente, e mester por saka e som kon e ta keda den produkshon, pasobra ta piká ku ora bo bo ta kasi haña un kogida ta meskos ku bo ta bora pa petrolio, no? Bo ta pusha e, push'é, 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 pero bo tene kuenta ku podisé bo ta tene bai shen meter. Awor bo ta yega na 99 meter, Sak'é di nobo bisa mi ta stop. Si bo bai un meter mas, lo bo ta tin petroli. Ke desir. Precisamente, si. Nos tin, nos ta tin producto, no Tico, cu ami ta bisa producto aki ta un producto internacional. Lugarnan casera cu ta duel mi te cu awe. Cu si un dia lo mi por habri e productonan aki, of e negoshonan aki, graag lo mi haciele. Pero ta di nos como yu di Corsou, Sa kon ta krea un komunidat kaminda nos tur ta sostené otro. Mi ta den un grupo, un WhatsApp group tin ku Boshi Latino riba dje, en bo ta mira kon nan ta traha ku otro. Tur hende ta pone nan produktonan riba dje, un tin bringamentu, un tin papiamentu malu ku otro. I un dia, ante kos a duel mi bastante, un hende ta bira bisa, Mare yu Kòrsounan por a traha bon ku otro. Na spañó, un persona latino ta bisa den e grupo aki, A duel mi pasobra ami ta un yu Kòrsou i mi sa ku ta bèrdat, ku mi no sa di unda e ta bini, pero mi ta spera ku pronto, pero pronto nos hendenan por kambia e mindset ei, kaminda ku no, nos ta ban forma un kadena, un kadena di yu Kòrsou, un kadena di hendenan ku ta biba, ku ta keda den nos kultura, nos ekonomia, nos talentonan. Nos a haña feedback akinan di Michael Goede, awe tin hende ta tene. Michael, awe bisa bo e cosa que nan. Nos tambe tur dia den ban mas profundo. E dia nos ta lanta ku nos ta bisa, nos ta tira e serbete. Serbete. Pero, pero, E gana di kompartí i yuda nos rekobrá forsa ta pone nos hasi un par reset. Ma kabi bisa Sharella hoy, no, ami ku ku Ashley a tuma e desishon ku nos no ta interesá di kombersá ku tur polítiko. Nos no ta interesá di kombersá ku tur hende pa nan ventilá nan venenu òf nan ideanan ku ta hiba nos doshen aña atras, ku ta bende nos outonomia, ku ta hiba nos den dimenshonnan kompletamente robes. No, nos ta buskando un dimenshon kompletamente nobo i den e dimenshon nobo aki nan, mi ke laga boso tende loke un kolega di mi ku ta dea mens a emoshoná mi. Ban skucha. No, mi ta open Tico pa nos hasi algu great pasobra nos aki ta pasa nos mester kòrda tambe ku apesar di tur kos ku ta pasa den nos komunidat tin speransa, tin hopi hende bon bezig, kreativo bezig, enton esei ami ke rondoná mi mes kuné. Mi sa ku tin kosnan ta pasa nos mester ta krítiko, nos mester tene nos mandatarionan, manera nan ta bisa keep their feet to the fire, pero nos mester kòrda nos mes tambe ku nos tin hopi kalidat den esnan bon, hopi hende bon paso ora un nashon pèrdè speransa e ta pèrdè su alma, anto e no por regenerá, anto ami ke duna mi granito asina, naturalmente seando krítiko tambe ora ora mester, pero mi ke duna mi mi granito positivamente, pasobra mi tin yu awor aki, un meisje di sinku luna, anto mi tin di pensa ki di mundu mi ta lagando p'e, kon mi por motiv'é pa e bai dilanti, pa e ta pa e ta un miembro komo ta bisa útil i efektivo den su komunidat. Dus mi ta open pa tur sugerensia, kiko Tico ta pensa e ora ku nos por hasi ku nos tin un kos grandi den otro. Den kila bisa, Ora un nashon pèrdè speransa, e ta pèrdè su alma. Anto nos ta ser fortalesé den e búskeda di talentonan enanan. Un hende a manda saludos pa bo. Anto den esei ta bisa mindset pa bai local ta importante. Anto E punto cu tin rason, awe tin hende natino, si, awe tin hende natino, pasobra ta yunan di Corsou, nos ta bay usa e plataforma akinan pa dal den yunan di Corsou cu no a studia historia, pa si bo pag'é e ta papia di historia, siendo cu stima historia, anto cu ni maske nan no pag'é, ta wele pa e ta comparti esaki. Antes siempre ta sinti falta di dje. Pues no studia cultura, sino su amor pa cultura, no pasobra no ta traha na cas di cultura mas, su amor pa cultura ta keda produci cosnan cultural pa mustra esnan cu ta contra di nos desaroyonan cultural historico cu e show ta go on pasobra nan ta pasahero, awe nan ta den gobierno, mañana no ta den gobierno. Nos No cultura solamente esey, No solamente esei, Tico, mi ke agregá algu mas aserka. Kultura no tin nada di haber ku sèn. No, no. Kultura no tin di haber ku sèn. Ora bo ta pensando ku bo ta kibra un kos pa motibu ku bo no ke hinka sèn aden, bo no ke invertí, bo no ke hasi nada, kultura ta sobreviví tòg. I asta bo a bisa, e alma no por pèrdè speransa nunka, p'esei e no por muri. E alma no ta bai pèrdè speransa, anto p'esei mes e kultura lo keda bibu i lo biba pa semper. E un dje liñanan di nos lo ta pa nos keda enfoká ariba e speransa aki, anto keda hasi enfokenan ku ta hiba nos ariba para ketu. Anto nan pidi mi pa mi si mi por por fabor ripití e video aki ku a bai bastante viral ayera, ku nos ta trae ku amor pa nos mira kon nos ta deskuidá nos mes hendenan, manera Luis Brion, kon nos ta deskuidá, no ku su su restonan ta den e graf, pero nan a saka su restonan, e graf ta ei ainda. Ha? Almirante, e úniko almirante di Kòrsou. Luis Brion, a kaminda historiadornan kolombiano den Karibe, den Sentro Amerika, den Sur Amerika, na Venezuela a dediká tempu na dje. Anto nos ta maltratá e imágen di dje dor di no konservá. Laga mi pasendo despues, abo tambe ku tin un kos ku Kada bia mi ta kòrda mi buki ku bo tata ku no tin mas huntu ku nos, ku nos ta apresiá hopi, a bai laga pa bosan komo famia pone na nos disposishon. Ta bin. This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake Nos ta para akinan n'e área kaminda aki ta e graf kaminda a dera Felipus Ludovicus Brion ku Felipus Ludovicus Brion a muri 27 di sèptèmber 1821 anto ku despues di un misa solèm el a ser derá den Kaminda ta ta biba den Rozentak, akinan ta kaminda su restonan ta ta. Presidente Guzman Blanco, akuerdo di e famianan pa saka e restonan e dia diesshete di sèptèmber diesocho ochenta i un, sesenta aña despues ku el a muri, a saka e restonan akinan. Pero no ta asina mas a saka e restonan akinan, el a bai den un seremonia masha bunita mes deskribí pa señor Way Hoyer. Anto ta importante ku e informashon akinan nos keda rekord'é. Si nos tira un bista rondó dje área akinan promé ku nos entra den detayes kon henter bo ta mira ku ta un área kompletamente deskuidá. Kinan tin portanan kibrá, e vegetashon ya moribundo. E úniko kos ku ta na drechi ta e palu di wayakaki ku mester wòrdu kòrtá i di trim. Tin masha hopi abeha den e área akinan. Pero esaki ta un punto ku ta konektá nos ku dos kos masha klave mes ku ta e kunuku di Blenheim ku e kunuku di Rozentak. E Rozentak tabata ta propiedat di famia Brion. Einan Brion a muri blo bashí pasobra su rikesa el a gast'el den e guera di i lucha pa independencia di Gran Colombia y mas importante tambe ta cu e hunto cu Simon Bolivar finalmente el a haña for di e casnan na Inglatera el a haña fiansanan grandi casi na balor di un punto ocho miyon cu finalmente el a muri cu un debe masha grandi mes pero tambe fuera dje debe kinanan el a muri tambe blo bashi e ta tin tuberculosis nos sabi mayoria di e E luchadornan aki debí na e forma vigoroso ku nan a hiba e lucha pasando den tur tipo di tempestat, tantu den infierno, den winter, den kayente, den klimanan ku ta bai kambiando, a sufri di tuberkulosis i a muri di tuberkulosis na edatnan relativamente yòn. Otro punto importante ta den e área kinan ku e no ta asesibel mas, porta ta será, nos sabi ku dia Willem Alexander, Rei Willem Alexander, Su Majestad Willem Alexander a bin Kòrsou a kore basha un tiki asfalt, drecha un tiki, tira un fèrf riba e kòkinan keda akinan. Mi no ta kulpando niun hende, echo ta asi ku ta di importansha pa nos komo nashon mustra mes atenshon ku Venezuela a mustra di esaki pasobra Nos sabi ku e restonan a wòrdu transportá via di barku, un barku aleman, pa La Guaira pa despues e bai den e iglesia ku a wòrdu restorá i formá den e Panteon Nashonal, kaminda tambe próksimamente tin intenshon pa saka e restonan di Piar tambe pa hib'el e Panteon Nashonal pasobra finalmente ta realisá e ròl asina klave ku Piar a hunga. Ta ora pa nos mustra un tiki honor na e dos luchadónan héroenan aki tambe, Anto pa huntu ku Tula posishoná nan na UNESCO òf rònt mundu komo nos heroenan nashonal ku ta meresé un posishon den historia mundial. Ta ora pa nos kuminsá pensa den forma mas dinámiko manera e hóbennan ta pensa pa hasi nan historia, pasobra tambe ta parti di nan historia, asesibel na nan pa nan por wòrdu inspirá pa e loke a forma hendenan komo personanan klave ku a hiba lucha asina grandi pa nan tambe den realisashon di nan karera den e bida kòrtiku aki, nan tambe por hasi hazañanan mes grandi ku nan. Te akinan, Tico Vos huntu ku Curaçao Multimedia Production, Manchi tras di kamera, Henky bulando e drone pa nos haña par di bon shot. Ora bo a traha esaki, no, bo a hasi un par di oogknipjes, no. Oogknipjes yama puña. Pasobra mi a mustra bo kon nos ta deskuidá nos graf, anto mi a mustra bo kaminda bisa, Dikon no bai ku nos héroenan bai kuné? Danki Dios no bai kuné, si no ta un bèrgwensa. Anto mi a mustra bo e próceres, kaminda tur e estatuanan di e héroenan di e lucha di liberashon di Gran Canarias, di Gran Colombia, di Spaña ta. Anto mi a mustra bo tambe e Capitolio, mi a mustra bo kon nèchi e lugá einan ta, anto finalmente e mesun piar ku nan mata tambe lo bai drumi ei denter nan, si e plannan sigui, pasobra haña nan resto den e e parti kaminda ta Ciudad Bolívar awor ke Angostura ta hopi fangoso, hopi hopi lodo ku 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 lo bo no haña masha ke si lo ta un parti simbóliko. Pero ora bo bisa por ehèmpel Mira kon e ta wòrdu kuidá enanan. Anto, por ehèmpel, mi bisa bo bai wak e statua di Brion riba Plasa Brion. A duna un hende pa drecha e marmer enanan. El a plaka e ku un koshinishu, marmer pretu. Si bo no sa restourá no, bo mester a plaka e atòl. Kesi ki ora ku mi saka potrèt, mi tin di retoká pa e no mira Kon deskuidá e statui ta? Ora nos wak esun di piar, nos ta mir'é totalmente deskuidá. Anto, kiko ta e preguntanan? Ora mi sa bo ta ken ta piar, ken ta brion? Bo mester hasi manera mucha ku mi a topa ora mi a bai Mérida di apenas sinku aña ka resitá mi tur e kosnan di Simón Bolívar. Ha? Brion, unda bo ta pon'é? Unda el a nase? Ami ta pone ku mi sa ku el a nase pasobra e ta tata na Santa Ana na na misa di den den otra banda. Santa Ana. Santa Ana. Santa Ana. E den e buki nos sa ku e tabata einan i kiko su nòmber ta. E no yama Pedro. Ta p'esei e nòmber dje skol ku yama Pedro Luis Brion mester kambia. E yama Pedro. Ki dia nos ta kambi'é? A pone un pintura riba dje. Luis Brion. Mester kambia e nòmber dje skol. Ta durando demasiado tempu. I mi ta hasi un kritika na e fundashonnan. E fundashonnan no. Ami ta bisa hopi di e fundashonnan ku ta bisa nan ta sali pa un kos ta tene e loke nan ta bringa p'e, nan ta tene preso pasobra ta den pitu nan ta kore hasi konan. Anto tur kos ku nan hasi, nada un ta sakrifisio personal. Bo ta tene nan konstantemente riba e tema. Ta na final nan ta kore bai tuma sèn serka gobièrnu. Anto si gobièrnu no ke apoyá e kos einanan, e ta bira un solushon suak òf pober òf ta bai traha pelíkula pero ku no ta yega na e pueblo. Anto mi pregunta ta, kiko abo sa dje lucha di Brion? Bo sa ta kuantu sèn el hinka den dje? El a purba modo di rekuperá e sèn bèk ora el a muri? Dikon ora el a muri? Pasobra mi a bisa Rosentak, pa bo sa ku Rosentak ta propiedat di Brion. E Rosentak no ta aparesé riba nos karchinan nobo mas. Ta nifiká bo mester sa si ku Blenheim ku Rosentak tabata huntu ku otro. Ta p'esei mi a mustra bo, pero i den skondí mi a mustra bo ei atras tambe, Seri Salu, ha, kaminda un tim a logra kita feseurnan un operashon skondí ku tempu nos lo mira lo tuma lugá enanan den e desaroyo nobo ku ke hasi ku isla. Mi a mustra bo tambe unda e ta, pasobra pa por a haña e graf di Brion enanan mester a bai hasi un akto notarial. Ah, bo yega tende Welatina. Welatina na Kòrsou, e bario ei. E señora ei ta un di e señoranan ku a bin mustra i nan a firma na unda, pasobra e ta ta mucha dia nan a dera Brion ei nana, huntu ku un otro hòmber mas. Ke disidi, un ta asina mas e kos ke a tuma lugá. I unda e luchanan di Brion ku Piar ta ta? Bo ta sa ku ta Rodeweg? Unda na Rodeweg? Bo ta sa ku ta Sint Joris? Kiko el hasi na Sint Joris? Kaminda tin olanan grandi. Bo ta sa ku ta ta Seri Kabritu pa rekonkistá Fort Beekenburg for di e inglesnan. Inglesnan. Murray a bai muri na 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 Klein Kòrsou. Klein Kòrsou. Dikon e no por a forma un ehérsito na Kòrsou? Ki ta e diferensia entre Brion ku Piar? Pior ku Brion a purba harma e ehérsito nashonal i nana, el a haña masha tiki hende. Pior ki ora ku el a start un lucha, el a haña haitiano, el a haña hende pretu, el a haña indiana mesora. Si tin mester, sin arma, ku machete, kla pa bai bringa p'e lucha. Ku chapi. Un hòmber ferviente ku a lucha huntu ku Haiti. E Haiti ku nos ta balotá, e Haiti ku tabata yama Republiek Saint-Domingue, Saint-Dominique, ku Santo Domingo na franses, ku ora a rekonkistá e e área ei for di e fransesnan, e esnan hasi katibu ku a tuma mando, a duna indjannan su nòmber bèk. Ki dia nos ta rekonosé ku e nòmber Curaçao ta dje indjannan Kòrsou i stòp di papia ku e kèns tokante Curasa ke kondinanan ku a inventá rondó dje? Esei ta eksigí nos dedikashon pa nos kontestá pa nos mes. Ke ta ta e problema entre Brion ku Piar? Ah, kiko ta ta e prió? Dikon e para duru pa Piar? Dikon Bolívar a bisa el a mata su ruman? Ah, m'a pèrdè un ruman, m'a m'a gasta mi mes sanger. Pasobra ku tempu ora e ta bai muri, e mes ta bisa, Mi a sembra den laman. Ta nifiká tur e hendenan a us'é pa yega na e posishon, anto nan no a bai tras di e lucha ideal. Anto finalmente, naturalmente, e miyonesnan ku a hinka ku ariba sierto momento e un dje nietonan di Brion ta purba di moda di haña bèk. Pero no ta kuenta skol, ta kuenta interes. Ta kuenta interes, ta tuma aserká Ashley tambe pa nos bon ban grafiká e kosnan básiko. Meskos ku ora bo bai riba Google bo bisa e shete milagernan bieu ku di mundu ku e nobonan, bo ta mira nan no, Hangende Tuinen, e tèmpel di Aritmes, Aritimes, Toren di Pisa, anyhow, bo ta mira nan e piramidnan. Kua ta e konan ku nos ke pa hendenan bishitá? Anto kua ta e konan ku ta konektá nos hendenan Brion ku mundu ei a bandanan, pero ku hazayanan na Kòrsou? Anto ku tur I hende. ku universo. I Ku ku universo. Ok, ke disir di a pesé pa ripití esakinan pasobra den e tiki kos ku m'a mustra einan, m'a mustra ku nos ta deskuidando e Plaza Piar Plaza Brion, e estatuanan, nos no tin un balor e ta si cultura lo a duna sèn pa por a recorda Carlos Piar den un forma solemne den e parti di di covid akinan lo hacié. Pero tur tres cuater hende of ta cinco hende a bay hunto cu famianan di Piar cu si tin akinan. Ningun politico mas so aki un tin camara pa bin filma Hendenan bisa mesun speech of ministernan bin papia ku ku bisa ku ta Alzheimer nan tin ku tur aña nan ta bisa mes kos dikon ta pone un bòrchi aki dikon ta pone un bòrchi aya pero tur e tres aña nan pasa nan pone un bòrchi te ainda nan pone bòrchi ingeniero Koeiman tur bia ta bisa nos por ban pone bòrchi no shownan bosan konosé bosan historia anto ora hende no konosé nan historia nan por ta kreativo manera Sharella. Sharella si gracias. Speechless, Sherella. Dal bai. Pero masha danki na bosnan tambe, no? So, mi es pa tur hende ku ta traha aki na Kòrsou, si bo no ta un parti di e gremio ku kaminda kosnan ta bai un tiki mas fásil, bo ta haña bo kopi kontratiempo. Anto ta tin tempunan ku mi ta na suela. Anto ta tin e grupo i e personanan ku a sali for di nowhere, ku hende ku mi no konosé mes, ku a manda mensahe ku a a yuda mi, duna mi advis, kiko lo bo por hasi, por fabor no keda, no laga bai, etcetera. Mani nos nos pei pasobra tin hende ku ta komprondé ku nos mes tin ku hasi el'e. Nos no por laga kada bes hende bin djafó, nos bisa nos mester invershonista djafó. No, nos mester ta nos invershonista pasobra ta nos isla, ta nos kultura. Niun otro hende ku bini no por dun'ele mesun balor ku nos por dun'ele. Mandi laga nos tur duna, laga nos atenshon mustra i kada florin ku nos mustra kiko nos ta duna balor. Sharella, mi tin un pregunta, awor mi ta bai un tiki mas, mi ta bai un stap mas awor aki. Awor ku nos a tende tur esakinan, nos a nos a haña un introdukshon di bo, nos a haña tambe un henter un un kátedra di historia aserka Tico, pasobra e kos aki ta sintá na su kurason pa basta tempu, ainda e no a bisa tur kos, pero el a e ta bisando nan tiki tiki. Pero un kos mi ke sa di bo, kon e e e e komportashon, e mal komportashon, pasobra e komportashon ta hopi barbáriko, hopi falta di rèspèt, pero kon e falta di rèspèt, e komportashon di, laga nos yam'é ta ta nos nos pòstkantor òf ta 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 ken, ta CPOS, no? Sí. Kon e kos aki a afektá bo? Men di, laga mi bisa, splika kon e ta afektá pa un hende sa ora un hende hòrta idea di un hende, kiko ta e konsekuensianan, anto kon nos tin ku evitá e kos aki. Men di, no konta mi kon tin ku evitá, konta mi e daño ku e ta hasi, modo ku nos ta ban papia tokante di e evitashon un beki. Bon, si, nos, esaki a pone bo nos pèrdè lunasnan di trabou. E ta pone bo kibra bo kaminda ku bo ta kanando. Ora ku nos demostrá, anto foral ora ku un semi-overheid NV hasi algu asina aki, e ta kita kreensia den nos mes hendenan. Pasobra bo ta haña atrobe hendenan ku no ta lokal ku ta run nos overheids NV, kapas nos yu Kòrsou, ki ora a saka e fakatura pa un yu Kòrsou por a solisitá pa tin e trabou aki. Ta un hende ku mi a traha kuné promé, ku sa ku mi ta eksistí, ku despues por bai para riba dilanti kámara i bisa si nos a bis'é pa traha huntu. No, bo a hasi tur kos tras di mi lomba, anto kaba bisa mi bin boi mi. Mi ta tei kaba, bo a kopia mi, bo ke mustra mi i bo a bisa mi tambe ku ya ta nos tin e forsa, nos tin e poder tras di nos pa hasi esaki. E manera di kleineer no mes hendenan ta un manera pa hopi difísil pa bo sigui kana. I ta bay seo mira hopi hende ta legumai pasobra si no tin interes pa kuida nos hendenan, rèspèt pa kuida nos mes hendenan, anto e ora ei ki bo ta hasiendo? Pero den mesun momento ei kaminda bo a mira pa e falta di rèspèt pa nos mes hendenan, kultura, loke nos ta hasi, m'a haña henter un leger ku a bini pa yuda pusha mi. I p'esei mi tin awe. Pasobra si no ta pa e hendenan ku kada un sa ta ken nan ta, tin hende ku nunka mi ta sa ku nan ta sa ku mi ta eksistí. Mensahenan mi di LinkedIn, Facebook, WhatsApp, video calls, tur sorto di kos a sali kaminda ku bo ta mira ku anke bo ta traha niun hende no ta mustrando bo nada, e florinnan no ta biniendo, nan sa ku bo tin. P'esei nos ke ta pa tur otro hende. Pasobra mi a sinti ke el a hasi pa mi. Kende awor ami ke ta pa tur otro tambe lokalnan ku ta produsí, ku tin nan talento, no mi te, mi ta rekonosé bo, mi ta sostené bo, ban traha un kadena huntu, awor ke nos tin e Sustainable Trade Expo ku ta dos ke dies dia largu nos keda mustra videonan di produkshonnan lokal i dia 22 djadumingu nos tin un live evento foral pa hendenan na Hulanda tambe pa mira kiko nos ta hasiendo na Kòrsou. Pues Ok, sí, e kos pero abo promé ku bo sigui, promé ku bo sigui einan, promé ku bo sigui einan mi ke bai un un mi ke bai un bia mas atrobe mi ke puntra bo un bia mas. Awor ku bo ta den e posishon i den e situashon i bo a mira ku e kosnan a afektá bo, bo a haña sosten, bo a haña apoyo di hopi hende i tur esakinan. Awor mi pregunta ta, kon por evitá pa e kos aki sosodé ku un otro persona? Pasobra e koki lo bolbe ripití si nos no tene kuenta ku e prosesonan ku nos tin ku tene kuenta kuné pa e no bolbe ripití. Kiko ta e pasonan ku mester tuma lugá pa un otro hende no bira víktima manera abo? Bon, e ta kuminsá ke ta un tiki den nos kultura pasobra mi ta na bo un par di stap. Ora un hende habri un snack, bo ta mira ku e hende banda dje tambe ta habri un snack. En bes ku nos den nos kultura abo habri un snack, ami por deliver juice serka bo, algu serka bo, i nos tur ta apoyá esun snack aki i nos tur ta hasi produkshon huntu kuné pa nos tin un kos grandi kaminda nos tur por biba for di dje. Esei ta e kultura kaba ku nos mester bai kambia. E di dos ta e parti legal gubernamental ku nos tin, kaminda ku e vriendjespolitiek, e kennissen, ta muchu mas importante ku e kennis. Kaminda ku nos mester kambia e mentalidat aki, anto mi ta kere ku e opruiming ei lo bai hasi hopi mas tantu doló. Pasobra esunnan ku tin poder awor aki pa hasi kiko ku nan ke, No ta bai laga los zomaar, pasobra eseinan ta drentando muchu fácil, e abilidatnan di hasi kos ta muchu fácil. Pues nos komo hendenan, nos ku ta eigenlijk ta nos ta forma nos gobièrnu, ta nos ta bisa ken ta guia nos, mester bai uni un forsa kaminda nos ta bisa no, nos no ta aseptá, anke ku no ta abo e kos no ta ta pasando kuné, bo tambe ta duna bo culture i bisa i no, esaki ta robes den manera di actua i trata pa Kòrsou por bai dilanti. Meskos ku loke a pasa ku Kenepa awor ki nos mes bisa no, nos tin riba film esaki awor bisa no, e prosedura ku mester a kana mester tabata asina ei. Asina nos mester forma un base, un union huntu pa kambia. Tanten ku kada unu di nos keda den nos mes klikia, nos groepjesvorming, pasobra nos tin 23 partido, ku ta un bon manera pa mustra ku nos no por uni i traha huntu, pasobra pakiko nos mester 23 partido riba nos isla? Ta pasobra nos no por traha uni. E ta un bon manera pa mustra ku nos ta nos tin pobresa na union i nos mester kuminsá hinka nos spaargeldennan den union, traha huntu, sostené otro. Wow, hopi bon. Nice. Tico, bo tabata bai mustra un, un, um, un afiche pa promove un evento? Sharella, konta nos. Sí, nos ta pa, como parte di Global Entrepreneurship eh, Week, nos tin e evento que ya acaba hopi aña. Anto ta e Sustainable Trade Expo, e ta un exposicion di Comercio duradero. Paki bo ta yama comercio duradero? Pasobra e ta yuda bo solamente awe, e ta yuda bo pa mañan y futuro tambe. Pues nos ta bay pone enfasis riba producto y servicionan local y con bo ta haya nan pa asina abo ta un inversionista di nos economia. Nos ta bay papia over reciclahe, reusa, reduci, pa asina nos isla ta menos shushi. Pasobra si bo ta orguyoso di un cos, bo no ta benta shushi riba dje. Anto plus bo sa ku loke kisas abo ta yama sushi tin balor pa krea algu otro. Meskos ku di lima nan ta traha perfume, nan ta traha makiyahe, nos tin wak kiko tur nos tin den nos naturalesa ku nos ta yama shushi, manera e e lima ku ta bin kantu di nos akinan nan ta un kos ku nan ta traha asta agenda for di dje, otro kaminda. Nos mester siña ku tur kos tin nan balor. Anto pa nos hasi uso di esei. Huntu ku esei nos ta mustra otro hendenan tambe ku ta duna na nos isla manera energia alternativo pa kon bo ta hasi ta mas independiente di energia pa koriente no mester bai laga bo ne anto ta traha ora koriente bai pasobra mi ta traha online sin koriente mi no t'ei i si nos mes nos kurpa no ta bon Nos no por ta e miyon ku nos ta. Anto esaki ta e bida balansá. Huntu ku e bida balansá ta nifiká no solamente sèn enton pa nos ta nos kome gezond, nos kome saludabel. No, nos mester ta felis tambe. Anto tambe kon nos ta traha riba nos felisidat. I nos felisidat ta un parti di nos orguyo tambe. Ora ku nos krea algu bo mira otro hende balor'é, e ta na bo un forsa pa bo sigui atrobe. Pues tur esaki ta den e Sustainable Trade Expo. Tin diferente video ku bo por keda wak. Ku bo por keda wak anto dia djadumingu dia 22 nos ta live e ora ei vooral pa e publico na Hulanda pa nan mira kiko tur nos ta krea aki na Kòrsou ku tin kapasidat, tin kos ta wòrdu traha i ku nos por eksportá pa pa nan e ora ei. Tiko tende kuantu kos nos a tende den un solo, ke meni den un nutshell, nos haña salubridat, kultura, Energia. Economia, plan, plan di energia, dignidad, tur cos pareu einan, Tico. Ke men di. Laga nos wak e parti por di sende nan no ta mira ele den e cuadro financiero. Tin mas o menos 98 mil pa 100 mil yu Kòrsou na Hulanda. Hulanda. Nan tin nan kren di amistad. Bisa ku kada hende tin un kren di amistad di pafó di kuater persona, kuater persona. Sinku persona. Ha? Ta 500.000 hende. 500.000 hende kumpra na balor di 10 euro. Seka un hende lokal, bo por imaginá bo ta kon bo ta injektá den e kos einana, haña un kos, sera konosí ku un produkto. No lubidá e periodo di Hardon Tea, ku tabata e promé tenan ku a purba moda di kombiná yerbia hole ku nos yerbanan natural, ta bini den lucha grandi ku kompanianan di te paso su logo ta parse di nan, no ta meskos ku nan, anto e ta konfundí. Si nan no hasi esei, nan a kana dilanti di un kantidat di kosnan. Ke sirbi? Promé otro lès ku bo ta siña ta den diseño di bo logo no sali for e punto di bista artístiko. Bo tin di hasi un investigashon di e karakterístikanan kanan ku bo ke mira den e logo. Traha un promé skèts pa investigá nòmber e skèts ke no ta eksistí niun kaminda i ken ta bo enemigunan ku si bo ta eksitoso lo sali bringa bo. Pa asina nan bo ta sólido pará ku e fundeshi ta bashá i e sobranan por sigui, pasobra por kòrda dia Curaçao Blue. Curaçao Blue ta un bibida internashonal aseptá ku ta ta di nos Curaçaose Liqueurfabriek. Pero e Curaçao Blue no ta ta protegé. Ta p'esei nos liqueur yama Curaçao from Curaçao. Esei ta e trademark nobo. Wanneer ke disidi, bo mester ta sumamente astuto. Paso nan hòrta Curaçao Blue tambe, Tico. Nan hòrta Curaçao Blue. Sí, no ta un bibida internashonal. Ku yen Nan fam. horte, nan horte traha na Kòrsou. Traha na Kòrsou, pero e no tabata bon protegé. Ta p'esei a bin ku ya mas ku 30, 25 aña e Curaçao from Curaçao ku ta e bòter tambe kambia di manera ku bòter, nòmber, reposishonamentu riba merkado i bayendo den un kantidat di otro produkto mas pa bo no keda e oranje, e hel, e blou, e kakou, e clear pa asina nan bo por distinguí kontra esunnan ku lo ta dispuesto òf kla pa hòrta esnan ku ta talentoso. Pasobra no lubidá ku nos ponche krema tambe a bende un dje resètnan ku un kompania na Barbados ku a trae awi lali tambe. Anto ta nada nan a pompa e resèt di nos pero nan por konkistá e eggnog manera nos konosé. A laga oportunidat pa hende lokal, pasobra ami nunka a produsí na Kòrsou no, ami nunka no a bebe ponche krema di fábrika, sea ta di Leañez, di Sprott. Pasobra mi mama ta por a trae, e ta trae mihó ku nan. Tin mas yunan di Kòrsou ta traha ponche krema mihó ku nan. Anto ta p'esei bo ta haña e kombinashon. Anto nos mester mira ku atraves di Made in Curaçao bo por produsí esei i bo por hasi e tipo di reentrada aki den merkado. I tur hende por wak esaki. Esei ta Hòfi Moringa. Hòfi Moringa tambe a bringa hopi duru pa tin sufisiente awa pa su plantasje, ku ni bringamentu pa awa tambe ta algu. Anto el a bini riba algu completamente diferente atrobe cu ta e moringa, no? Cu no ta tin su balor hopi tempo, cu awor ki hopi hende sa mas mion con ta usa e moringa cu ta crece asina facil na Corsou, anto cu tin hopi beneficio. Ora cu mi conta bo, mi casá ta bay riba internet, mi sa unda el a bay, nos tin pispis den un par di mata. E di cu mi, Wak un lugá aki ku ta bende for di neem, e ta traha un produkto ku ta bo ta spuit riba e matanan, 25 florin pa un litro, bo kumpra dos bòter. Hende mester tuma kontakto ku bo, e koi ta mil marabia, e blachi dje matanan ta bira perfekto. Ta bo mester sa si. Ke si nos tin hende manera bo ta bisa creativo, pero nan tin di busca tambe join forsa di proyeccion pasobra bo so riba e mercado of como un grupo riba e mercado bo ta mucho mas duro y mas solido. Ke bo ta bisa e tipo di entrepreneur? Mi ta wardando so Ashley ta kere bisa algo? Tico, ki bo ta bisando? Ku e e kos di spuit riba e mata ei ta bini for di moringa, Tico? Of Fenin, kon? fenin, fenin. Un kombinashon ku nan a disidí a tuma bai nan lokalidat bai kumpra e dos kos einan. Anto ami gusta trae esei. Kiko ki a 50 florin ma apoyá un negoshi lokal i si e ta funshoná mi ta promové no pa ganashi pasobra mi ta orguyoso ku un yu di Kòrsou ku ta konektá ku tera ku loke tera ta produsí ta pensando den direkshon einana. Masha masha bon mes. I nos no ta dañando nos medio ambiente no dor ku nos ta usa algu natural en bes di bai kumpra algu ku ta kímiko den kalke tienda Bo ta kumpra algu ta natural, un hende lokal hasié, le ba invertí dos manera, ba invertí den e ekonomia lokal i ba invertí den bo pais, bo tera. Sí, no, pasobra djis bai un par dje kompanianan ku ta bin ku produktonan for di afó kumpra un anis, ni un liter di kos pa kore ku yuana. 95 florin! No tin niun yu Kòrsou ku por bin ku un idea mihó òf ku ami lo bisa dos kos no. Bo por kore ku nan, pero mi por krea un trampa pa bo ku mi ta pone esei ka bo, ora e kue bo ta yama mi, mi ta bin ku e trampa. Ten esei mi ke kòrda, mi ke kòrda e ora ei ku e trampa pa traha e lionfish, pa kue e lionfish ku a bira un pes, ta un kos ku a wòrdu invitá dor di un hende yu di Kòrsou. Pues, Korekto. ta indiferente, un che miyonan ta ta un persona yu Kòrsou ku a pens'el. Kende nos Korekto. hendenan ta kreativo, ta pa nos uni i pone, ora ku hende yega Kòrsou, no bo se por bisa nan tur e kosnan aki. Nos mester sa, en bes di sigui kore ku nan, mustra nan mesun edifisionan, Esta bunita ta, no, ken a biba einan, kon e ta ta, dikon e tin balor, etcetera, ku ta bai hopi mas dip ku enton ta Tico ta konta un historia di e mucha hòmber ku a hasi e tur kaminda laña e tip di shen dòler ku over di Bolívar segun mi ta ta, ke men di nos mester ta kreativo ku loke tin ku loke ta di nos, pasobra un hende ta bini no e ke wòrdu entretené, e ke sa algu otro, so ora bai su pais e ta bai konta esei atrobe, e sinta henter dia na beach haña un koló so. E ta bai ta bisa ma e koló ki na Kòrsou, hopi nèchi, pero e por bisa tambe bai Kòrsou ma bebe un bebida, bo no ta bebe esaki niun otro kaminda, ma kome un kuminda, bo mester bai e nanan. Sí. Pasobra esei ta nos isla. Sí, anto ami semper bai, so ami tu, ami ta manera cubanonan. Nos e cubano ta gusta bisa bo, nos ta hendenan alegre, chistoso, konta kuenta, konta un kos ku e por ta un bagon, un bagon aseptabel, Pero ami ta sinti falta di un bibida na Kòrsou ku ta hasi apelashon n'e fantasia erótiko, pasobra bo bai Haiti den e ròm tin e rootsnan, anto e bibida yama uhmm. Kier desi di e yama uhmm. Anto nan ta bisa bo ta erótiko. Bo ke bo ke abo saka afó. Bo bai for di mos, for di e mos a traha un bibida. Laga mi pone su koló. Su koló parse, bo ta kòrda tempu bo ta traha guma? Sí, sí. Konekt'é ku e erotismo, abo kumpra un bin kuné. Dia mi bai un bia mas di bia mi kasá tira afó, mi di, e di, nos ta bebe. Mi di, mi kumpr'é pa nos bebe, ma mi kumpr'é pa mi mustra kon a paga 25 dòler pa mi bai ke fantasia ei. Awor si 10 mil hende, 100 mil hende, 200 mil hende paga pa e fantasia ei nana, fantástiko. Amo mira na na Bahamas, a turistanan ora nan kumpra ku e karkó den e barkunan pará na kantu einan, nan ta kue, nan ta saka e karkó einan nan huntu ku lamunchi kome, kome, kome pasobra nan di ku nan e ta afrodisiak, e ta erótiko. Ke si, ami sa ku nan kome pasobra nan gusta e kon òf ta pa afrodisiak, pero bida ta fantasia tambe, fantasia ta pone nos biba, anto den fantasia ei bo por krea un kantidat di kos. Hende bisa bo, no, bo ta krea den webi gai. Pero kuantu hende no ta kumpra sensia den tempu di Pasku? Kuantu hende no ta kumpra un kanta? Pero nos hendenan tambe ta tin nan kosnan ku nan tabata prepará pa ariba sierto momento trese suelto òf laga trese suelto òf pa kome algun pa kas un dedushi. Nos punto ta, ban usa kreatividat pa konkistá mundu ku un kantidat di produkto mas meskos ku Aloe a konkistá mundu. I e pòpchinan akinan. Tico, Tico, e manera awor e ban mustra un potret, Sharella a papia di e señora cu ta siña con pa usa moringa. Ok, awor aki mi ta comprende cu na Corsou tin un persona cu sa con pa usa moringa. Bo sa dicon e cos aki ta mi curiosidad? Pasobra un par di siman atras tabatin un bus ku yen di filipinonan, no, promé ku Covid, no mi ta siman pasá atras no, promé ku Covid tabatin un bus ku filipinonan aden, anto nan a pasa dilanti di un kas di un señora ku tin un pal di moringa den su kurá dilanti. E filipinonan a pidi e shofèr para e bus. E bus a para, tur e filipinonan a sali for di e bus, anto un di nan a bai puntra e señora si nan tin mag di haña un par di e muringanan. Awel, e señora di, Bosan ke muringa? Kue tur e muringanan. Mira, tur e filipinonan a drenta den e palu, nan a baha tur muringa, nan a kita blachi ku flor ku tur kos bai kuné, nan a limpia e señora su kurá promé ku nan bai. Anto mi no a komprendé kon bin e filipinonan aki ta hambrá riba e pal'i muringa. Despues m'a mira un dokumento ora m'a bai wak, muringa ta un berdura ku nan ta kumpra na nan plaza, na nan stashonnan na Filipinas, nan ta kumpra muringa i blachi di muringa, nan tin resetanan di muringa, anto mi no sa ta kon ta us'é, pero e manera ku m'a mira kon e filipinonan a baha riba e palu tabata manera nan ta tin años sin mira muringa, anto nan a pluma e palu kompleto. Anto e kos a hasi mi kurioso, anto awor ku mi mira e señora na Kòrsou ta bisa. Of um, of moringa, Aishel, Aishel, si. Sharela. Aishel, por um, Aishel por siña kon ta hasi uso di moringa, ta masha interesante pa nos sa ta kiko e moringa ki, kon ta dreché i ta kon ta konsumié. Bo bo ta komprondé dikon Chávez yeta na bida a duna òrdu pa planta pali moringa pasobra e ta hasta antikanseroso. Ke disir di ku e pero ki bo ta heta bo ta resistensia di e grupo ku ta den farmaseutiko ku ta bende e parti kimiko. Ke disir di tin un kantidat di kos skopapel skopapel ta un di e kosnan ku ta bon pa prostat. Ta bon ku e nòmber i nan no por a patent'é si no nan lo patent'é di manera ku bo por ni skibi di skopapel ku sol saka. Pero esei ta antikanseroso. Anto Si gobièrnu ta bisa un tersera parti di su presupuesto anual ta muchu grandi den salubridat, kiko e ta hasiendo ku awa, ku kultivo i i empoderamentu di nos natuurgeneesheernan òf hendenan ku ta meskos ke indjan Curaçao ku tabata konosí i tabata ta dominá e téknika di usa medisina natural, anto kura kurativo. Anto ki relashon nos ke pone riba esei pa mundu ku den covid a sali un indjan blanku nobo ku yama Gerstenbluth, ku ta kasi nòmber aleman, yuda nos wantene e e difikultat akinan. Solamente Nos no enfatisá riba kon no evit'é. Nan bisa bo no hasi esaki, no hasi esaya. Nan bisa bo subi bo nivel di imun di di bira imun. Vitamina C, vitamina D. Kon bo ta hañ'é den nos mata na ma bo tin no di bai kumpra un pòchi vitamina C ku ta kasi binti piko binti piko florin. Lamunchi ke tipo kos. Significa tin mas produkto. Invitá hendenan unu pa forma parti di Made in Curaçao. Bon, claro, nos ke pa tur hende, si ta tur hende abo ku solamente ta e compras bo ta hasi pa bo cumpra mas local y tur hende ku ta produci, si ta producto, servicio, bo tin un talento bo tin, graag nos ke tende di bo na Made in Curaçao, bo por bai riba Facebook, mira Joana Berde aki na Made in Curaçao su pagina y tuma contacto ku nos, si no tambe bo por manda nos un WhatsApp na 663 7989. Nos ke pone mas énfasis riba nos produktonan lokal. Nos tin hopi plannan pa aña 2021, pero nos bai kaba esaki hopi bunita aña 2020, pasobra ku e Sustainable Trade Show lo nos mustra hopi produkto i servisio i konosementu lokal ku tambe ta importante. Anto unda bo ta haña tur kos? Pues Made in Curaçao t'ei pa tur hende, bo ta haña nos tambe naturalmente riba Instagram, Twitter, LinkedIn, nos t'ei tur kaminda pa tur kaminda haña sa i nos ta haña reakshon di tur kaminda. Nos ke tambe ta ku ta hopi importante ora ku bo duna bo palabra komo yu di Kòrsou bo kumpli ku e palabra aki. Pues nos ta mustra nos produktonan ora un hende pidi bo e produkto, si bo no sa kon mand'el e papia ku nos, nos ta yuda bo pa e produkto ki yega te afó serka e personanan. Dia 22 di novèmber pues nos ta spesialmente pa Hulanda online live hendenan por call in, manda nan chat i nos lo kontestá. Bo ta mira diferente hende ta bin presentá nan produktonan ku ora ei nos por manda Hulanda tambe serka bosnan. Unda ku bo ta, sabor di Kòrsou, amor di Kòrsou, talento di Kòrsou t'ei pa boso. Rela e number di telefòn. Nos number di telefòn bia mas ta 663 7989. Si bo ke subi nos plataforma awor aki mes wak tambe kaba, bo ta bai riba iammadein.com. Mi ta traha na na ingles, mandi I am made in, kaminda e persona ta mustra kiko e ta traha. E orguyo kaminda pasobra ami sa ku loke mi ta trata bon, ami ta para tras mi produkto i mi ta presentá bo mi produkto, mi servisio, mi talento. I si bo no ta sigur si bo produkto o servisio ta bon sufisiente, tuma kontakto ku nos ainda, pasobra nos por yuda bo pone bo mes na e manera riba e merkado korekto pa asina bo tambe haña mas kliente, pa bo tambe por mustra kon bon nos hendenan ta i kon dushi nos hendenan ta. Sharella, mi ta gradisí bo inmensamente pa e tempu ku bo a tuma pa pa por ta huntu ku nos. Bo informashonnan tabata sumamente balioso i tambe nos ke nos ke sigui stimulá bo pa bo kurashi. Bo bo espíritu di di entrepreneurschap. Un pregunta mi tin no, tin un palabra na papiamentu pa entrepreneurschap? Pasobra no tin hende ku no sa ta kiko ta entrepreneurschap, anto e palabra ta zona manera hopi muchu grandi pa nan, anto lugá ta un kos masha fásil pa bo bisa doño di bo mes negoshi na papiamentu. Bo mi no Mi no sa e palabra su mi nos no tin eso nan ta usa emprendedor na spañó of entrepreneur ta un franses eigenlijk. Ta un hende ku tin bo propio negoshi, bo propio produkto, un hende ku ta krea algu. Bo por ta un talento, bo ta un komediante, bo ta un kantante, bo ta un hende ku ta krea algu pa trese entrada pa bo, esei ta un entrepreneur. Pues tur hende, akinan nos ta bisa hopi be lora man. Pero e lora man ei, pa ami e no ta sufisiente. Pasobra bo talento ta mas ku lora man. Pasobra bo a bisa un kos masha bon mes, nos akinanan ta atendé ku hende riba amistat, to nos ta brua amistat ku negoshi, anto eri semper bo no ke kobr'é muchu, anto e tambe ke kos por nada, e no ke pa bo e no ke paga bo pa bo servisio, e kos a bira riba amistat. Anto no ta asina e kos mester ta, sino riba negoshi Anto nos mester trata otro riba negoshi. Precisamente. Mi ta kere nos mester un otro programa mas pa nos por papia riba e parti ei, pero entrepreneurschap ta nifica un doño di bo mes negoshi. No empresa, pasobra empresa zona grandi, pero bo mes toko, bo mes kos chikí. Bo lora man. Bo lora man, nos ke pa tur hende ku aki na Kòrsou nos bisa lora man, ku ta lora man ku pastechi so. Mi ke pa e pastechi e ta paga bo kas, bo awa, bo lus, bo yu bai hasi un deporte i bo mes tin un dia relahante. Den entrepreneurship si un dia nos por papia, lo mi ke papia hopi mas kiko e mester duna bo komo persona pa bo fasilitá bo bida. Hopi bon, hopi bon. Masha masha danki Sharella. Tremendo. Mi ta mi ta gradisí bo inmensamente. Danki na boso pa duna mi e tempu. Ta ta un placer pa tin un dia mas pasobra ta bon pa sa unda e pensamentu ta. E pensamentu ta ku nos ta un pais, un pais fuerte, ku nos por hasi un kantidat di kos, ku nos por uni nos forsa. Ora nos uni nos forsa, nos ta zoom in hende bin den nos direkshon. Pode ser e hende no ta kumpra mi produkto awor aki, el a kumpra e otro produkto, pero el a mira ku mi tin un produkto awor aki nan ku ta di importansha, anto mas adelante a por disidí purba e produkto ei di mi tambe. Ta nifiká ta un forma pa etalá na mundu loke nos tin na ofresé, anto sin bèrgwensa, al kontrario, mustrando mundu ku nos ta produktivo den un kantidat di kos i invitando nan pa enrikesé nan kultura i purba un e kosnan nobo ku yunan di tera ta produsí. Presisamente. Nos por ta orguyoso kada dia i tur dia di nos isla i nos mes hendenan. Ya, anto mi ta laga boso skucha nos amigu di di ku ku a a a bisa e hendenan Wou, boso ta kana saka potret, saka potret, no? Boso ta pinta, boso ke pinta mi pais pa mi, pasobra mi ta orguyoso dje estatua, mi ta orguyoso dje monumento, mi ta orguyoso dje kasnan. Mi por konta bo ken a biba einana, ki importansia hende ta tin den nos historia, mi por konta bo e kultura di nos, nos muzik. Anto, e kantika akinan ta unu. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresié. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na koló, pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansa, abri ku bo pintura, konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bista na kla, abri ku bo pintura, kaminda pa dianan kla. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais pa mi por konosé i siña apresi'é. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na kolor, pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor ku bista avansá, abri ku pintura, konsenshi pa dianan kla. Pintor ku man di seda, pintor ku bistanan kla, abri ku bo pintura, kaminda pa dianan kla. Sí, y así nos llega na fin di programa acá. Mi ke duna un reaccion riba loke Eus de la Noy ku ta semper duna hopi crítica constructivo. Mi ta kere ku e statuanan tin di wòrdu mantené dor di artistanan. Mi sa ku mester sèn, pero bo por hasi esaki tambe paso ta kèr. Dus, ban stòp di papia reklamá i sali hasi esaki nos mes. Este artistanan ku si sa kon pa hasi esaki, e pone esakinan den nan mundu. Korekto, mas importante pa laga nan sa si ku pa restaurá obranan di bròns, pa restaurashon di obranan di bròns ta rekerí un konosementu. No ta ken ku ta por restaurá un obra di bròns òf patiná, e palabra ta patiná e obra di bròns. Entonces si bo no por patiná e obra di bròns, no kana fèrfnan koló di oro òf kolónan kon ku ta, pasobra ta daña nos ta daña e brònsnan. Manera nos ta descubrí. Anto nos contesta ta esaki. Pero ta esaki nos ta haci cu nos placa, nos produccion, nos potretnan, nos videonan, nos charlanan na scol gratuitamente, voluntariamente, nos contagiamento di turistanan cu nos historia y cultura tangible y intangible pone riba nos plataforma, riba YouTube, Facebook y tur esey cu nos sen, cu nos tempo y nos energia. Anto ora nos duna critica ta pasobra mester bin cu cambionan riba dje Y hopi bia nos no tin e sèn pa hasi esaki, pero komo pueblo nos a pone a traves di belasting ku si mi ta paga, ku abo ta paga, ku otronan ta paga, ku e plaka ei mester wòrdu usa pa no hasi proyektonan fantasma, pasobra ta meskos ku bo bisa mi drenta di avion bai papia ku Hulanda bisa nan ke koko nan ta hasi ta bon. Mi no ta manda, mi no ta den gobierno. Kada kos tin su prosesonan, pero nos subi riba YouTube channel Tico Vos, no solamente bo ta mira kiko nos ta produsí, bo ta bai riba Google pone Tico Vos, anto bo ta haña kon otronan ku sí ta balorá nos kosnan ta kue nos produkshonnan kultural, históriko, tangibel, intangibel, nos músikonan ku nos ta por ta hinka den nan home página i nan kanal na YouTube ku nan ta kopia òf link e material ei di nos den di nan. Ta nifiká asta promoshon nos ta logra atraves di esei. Ke desir si ora nos mustra e kos ei ta un bèrgwensa nashonal ku nos tin un graf akinanan sin e kulpa pero maltratá. I ken tin di drech'é? Definitivamente ayer mi a puntra un par di hende si nan ke join mi pa nos tuma e área ei den protekshon i krea e promé museo pa Brion ei nada. E persona ta asina drùk di otro kos ke di Tico, mi tin asina tantu otro kos ta hasi ku esnan ku mi tin ta hasi kinan hasta mi ke stòp na fena. Ta nifiká kada ser humano tin forsa, energia i sen limitá pa hasi kosnan ku nashon mester hasi. E tarea ta tarea di nashon. Anto Ta esei ta. responsabilidat di nashon. Ta responsabilidat di nashon. Sí. Anto esei nan nan no por kita p'e dje. Nan responsabilidat nan tin ku karg'el na final, na final Tico. Sí. Anto si nos ta paga hende pa drecha marmer, bo por pone un hende sin ku no sa kon ta drecha marmer, leime ku manera bison ket shinishi. So bo ta sirbi. Paso asta a lo menos esei bo por a buska un sistema di drecha koló dje marmer einan. So tin asina tantu kos. Esei pa falta di konosementu. Djasabra nos ta saka un kantidat di potret den Punda, nos a mira e statua di ku ta para bou di Palacio di Gobernador na entrada einana, nos a mir'é ku ta un obra di brons di fèrf ku koló di oro. Bo ta kòrda? Sí, asina ta. Nan ta fèrf e bronsnan awendia ku oro, pensa ku asina nan a restaurá òf nan a patentá, patiná, e brons. Un barbaridat. Ta p'esei e ta un responsabilidat di di pais, pasobra esun ku ta hasiel un por sali bisa, ey, mi no ta sa kinan ta bezig kuné. Manera nos a tende den kaso awor akinan di di knip, bo mester sa kiko ta e checklist nesesario pa bo restaurá Plaza Piar, estatua di Piar, e marmer di Piar ku ta un marmo shinishi blanku, esun di Brion. Nos mester sa si kon nos ta hasi el, anto kon ta protegé e pie e e parti di estatua den kura di di Museo di Kòrsou. Dikon? Pasobra riba sierto momento komo nos ta ta wele pa usa e e plaka di pueblo pa konservá esaki, Willemstad, Willem van Oranje, Guillermo Taciturno, Willem de Zwijger, Nos ta tin estatua den Museo di Kòrsou. Bashí hende Korekto. nan no haña supsidio. Ki nan hasi? Nan a bende, e ta na Hulanda awor aki nan. Nan por a bende asta pa mas tantu sèn. Pero e punto ta, nos ta tin un kos ku mundu no ta tin. Anto nos pa motibu di sèn, nos ta lag'é bai. Paso, ya, bo por kome e estatua di Willem de Zwijger. No ta asina ta papia ora. Sí. Sharella, masha masha danki. Esaki ta tur kos pa nos awe, pero bo mes a tende. Ami ku Tico nos tin asina tantu kos pa kompartí i nos ta hasiel ku amor, nos ta hasiel ku ku kariño. Anto abo tambe mi ta mira bo kurason ta hinká den e pashon di Kòrsou, e promoshon di materialnan i produktonan di Kòrsou. Nos ta deseá bo tur tur klase di éksito. Sí, anto nos Masha masha danki. Sí, nos a pone mas informashon di Made in Curaçao akinanan, ta na akinan, pa bosan sabi di esakinan, di manera ku bo sabi unda pa haña Sharella, ta akinan. Sí, masha danki na bosnan, anto mi ke bisa un danki riba e tópiko ku ta tin. Tin hopi hende ta hasi kos na Kòrsou ku no ta haña rekonosimentu i lo muri bai si nunka haña rekonosimentu. Mi ke pa kada dia esaki ta ménos. Nos tin hendenan awor aki ku mi a mira ku ta plantando pa tin sombra banda di bushaltenan, pasobra ta un kos hopi kruel kaminda bo ta mira hendenan tin ku para den solo kayente warda un bus yega. Pues tin hopi hende ta hasi kos sin ku papia, sin bisa, sin hasi propaganda pasobra nan ta hasi ele. Pero un pais kaminda nos ta paga bastante belasting, mester tin sèn pa tipo di kosnan aki ku hendenan kapasitá pa tuma e desishonnan korekto. Pues Made in Curaçao ke pone énfasis na loke nos mes ta hasi i nos ta gradisí hende na manera bosnan ku ta yuda nos pa nos por tei awe i te un próksimo bia. Sí, anto ora nos uni e forsa, loke nos ta pone riba e plataforma aki, e plataforma akinan ta wòrdu finansiá pa entrevista ku den koperashon mas profundo. Javier Kratz. Javier Kratz, Natalie, ta ku nos sèn nos ta hasi esaki. Sí, sí, ku nos sèn. Dikon? Pasobra nos no ke pa hende sensurá nos. Nos ke trese e kos ku lo bo ta bisa, dikon televishon no ta hasié? Nan kuenta. Dikon gobièrnu no ta hasié? Nan kuenta. Nos sí ta hasié. Nos ta empoderá e pueblo i nos no tin problema di bai saku. Anto pronto Natalie ku Javier lo pone kon abo, si bo ta interesá pa e plataforma ki keda, kon abo por duna bo kontribushon pa mantené e plataforma kinan. Pasobra pa hasi e plataforma kinan ta meskos ku televishon. Bo mester tin computer, bo mester tin bon internet, bo mester tin bon zonido, bo mester tin bon Koriente, koriente, koriente. bo mester tin air condition, bo mester tin aparatonan di filma i graba, bo mester tin camera pa saka bo tras pa e no bira un talking head bori. Anto esei nos ta promote di hasi ku mil amor ku amor i naturalmente ta sigui aseptá e reto pasobra Ashley Ashley awor aki ta bai traha riba hunto ku mi riba un forma kreativo pa kologá historia di Brion Gomez, Di Piar. Piar, di Tula, di tur e otronan ku ta huntu kuné, di Doktor Moises Fomencio da Costa Gomez i e otronan, konektá nan di manera ku mesora ora bo bisa Brion, bo sabi, epa, Kòrsou, esaki ta su hazañanan, akela bringa, Aruba, esaki a hasi na Aruba, Boneiru, esaki a hasi Boneiru, Gran Venezuela, esaki a hasi Venezuela, Colombia, el a dominá Orinoco, ke siri el a pasa patras di e rionan, dominá di paden, saka e spañolnan afó. Anto, importante ta, e tambe a bai saku. El enka kasi dos miyon den e lucha aki na. Anto den e buki aki no, Biografia di Almirante Luis Brion no, e prome seis blachinan mi ta kier a resé paso ta ta un un kuenta ku mi no ta ta interesá den dje. El a resultá importante pasobra ya e ora ei Un ta tin Brion pa hinka man den saku of firma na Inglatera of na Merka paña e armanan bin ku nan. Finalmente no a paga Brion. Final ora su nietonan a bai bringa pa pagele pa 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 restitui un parti di eseinan di ya e temporada pasa. Loke si ta yamer pasobra m'a verwagt otro di Republica Fuerte Bolivariana de Venezuela ku na bisa no e debe akinan ta un debe eterno Ta mucho mas grandi pa nos restituí esakinan. Kel sirbi ku sí, nan a hinka sèn, nan a hinka nan bida. Anto, bèrdat, nos mester ta wele pa hasi sakrifisionan. Anto tin poko hende ku ta wele pa hasi sakrifisionan. Anto esei ta di lamentá. Kel si Shariah un bia mas danki, danki di kurason. Danki di kurason pa yuda den anfitrion tambe. E via dje plataforma aki, nos lo krea e otro plataformanan tambe pa por sigui Comparti cu hendenan un cantidad di cos cu atrobe ora nos pone nan lo bisa, si pero di koe aki no ta bay scol, nos no ta bay den esey, nos ta bay den e no ta bay scol seca nos si bo ta yega. Anto ata e logo aki, Made in Curaçao, esun original, no laga niun hende gaña bo, Made in Curaçao, si bo ke regla pa bo cosnan cubra, apoya hendenan local, Usa esaki e plataforma ma pone e adresnan einanan a Made in Curaçao. Kel sirbi danki i te otro bia nos ta sera ku un kantika di So mi ta tin un direktor mi amigu tambe Rafael Lamborghini ku awor ta Public Relation na Parlamento. Nos a traha produkshonnan na Hulanda first things first pa gobièrnu hulandes ku a konfrontá nan Kon tabata maltratá yu Kòrsou eidanan ku pa motibu di kas ke esena. Anto un dje kònan ku semper a keda kòrda den e loke nos ta kòmbersá ta ku e ta bisa, Talking heads ta boring. Esei un kabé boka so ta papia. Bo tin di mustra potret, bo tin di ilustrá, bo mester mustra video pa hendenan por keda ku bo un periodo di kasi un ora i mei. Mi ta sera ku Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente y di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea, na Karibe su bentaha. Isla Puerto, bahia di historia, consuelo di porta o playa di alegria. Rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, por di lewa fo'i lamá, refugio pa solitud, puro y eterno, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín navier, Caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana i kompone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Sí, asina nos yega na fin dje dia djawe i asina ki nan tambe Ashley tabata un dia sumamente interesante pa nos. Hopi interesante Tico, mi ta gaña bo, ma ma si apesar ku mi tabata sa hopi di e tema, pero m'a siña tòg mas. Maña sa tambe ku na Kòrsou tin hopi hende mas tantu ku m'a kere ta praktiká entrepreneurschap, lora man, pasobra bo ta kere ku tòg e grupo ta chikitu, pero no, e grupo ta grandi. Un kos si maña un tristesa ku hopi di esnan ku ta lora man den e temporada di covid aki mester a sera nan aktividatnan pa asina e bai buska un otro manera di haña entrada. Pero a bira tempu pa nos lanta e e interes pa nos mes hendenan sostené nos hendenan lokal i kumpra lokal. Manera Sharella ta bisa, mas tantu lokal nos kumpra, nos laga e florin lora meimei di nos, bo ta haña e ora ei. ku nos ta haña forsa. Ora bo ta independiente finansieramente, bo tin un otro komportamentu, bo tin un otro aktitut. Ora bo tin ku bai traha pa un otro persona, anto bo ta bou di dje, anto e ta gana, abo no ta gana, bo tin un otro komportashon tambe, bo ta mas, bo ta ménos kontentu, bo ta mas tristu i bo ta mas desesperá. P'esei mi ta kere a bira tempu pa nos por kuminsá promové hopi e entrepreneurschap. E entrepreneurschap ta importante pa Kòrsou. Sí, un punto sumamente importante. Anto e tema di nos artistanan tambe, otro siman nos lo nos lo ta riba dje pasobra Sí. Konta, konta Ashley, ken nos ta bai tin otro siman? Jomar, mi ta kere otro siman nos ta habri djaluna ku Jomar Loaiza. E ta bai tin un eksposishon djasabra awor na Museo di Kòrsou i ta importante pa nos bai wak e mucha hòmber aki na Kòrsou awor aki e fei dos 2013 ku el a bin Kòrsou pa promé bia den e Longest Painting, Curaçao Longest Painting. El a duna su aporte kompletu na Kòrsou. El a duna tur su kontribushon pa asina e Longest Painting por ta un éksito. Awor aki el a bini bèk na Kòrsou, e ta bishitando, e ta kedando serka Mítico, pero loke a pasa ta ku Covid tine ku e no por bai, pero den su tempu ku e ta aki nanan, wak produkshonnan ku e mucha hòmber aki a produsí. El a pinta, kon ta yam'é, Enig Brigida, el a hasi diferente trabou na Kòrsou i tambe bo ta mira awor aki un potrèt di nos tremendo artista, un di nos monumentonan, Yubi Kirindongo. Djasabra awor na Museo di Kòrsou bo ta haña un eksposishon enorme di kolekshon ku e mucha hòmber aki a produsí. Ata otro personahe lokal, yu di tera, e ta bo ta mira e ekspreshon di arte ku e ta trese dilanti, bo ta mira kon e por mustra e karakterístika di e persona. Mi sa si bo tin e Herman van Bergen, pasobra Herman van Bergen ta un hòmber, ban bisa, kasi ta masha difísil pa bo ekspresá e personahe aki. Pero mira ki e ta saca Herman van Bergen manera Herman ta. Ante e cos ey pa mi ta excelente, tremendo. Mi ke invita henter pueblo di Corsou pa bay Museo di Corsou djasabra awo y djaluna nos lo tine den nos programa. Nos programa lo ta na spañó, pasobra e no ta papia otro idioma. No ta nada, Tico nos lo lora man. Nos lo lora boca cu spañó e ora ey djaluna awo. Sí, anto, anto nos lo conversa tambe cu e artista aki. Epa! Ok, ok, nos tin cu code otro ora. Mira aki, esaki ta trabou di, di Jomar. Um, turbia, no, no ta duda ni un momento so, si e tin cu duna su aporte, e ta duna su aporte. Um, un mucha homber masha humilde, um, e no ta exigi masha, pero un cos si, Tico, Un un kos mi ta mira, manera Sharella a bisa awe den nos programa, nos hendenan ta gusta ke kos por nada. Nos hendenan ke kos por nada, gratis, tur bia, ay ta amigu nos ta, bo ta mi ta bon ku bo, ay na mi un kos por nada. Anto e kos por nada ei no por sigui asina mas. Nos tin ku kuminsá respetá e hendenan den nan balor i a lo ménos duna nan lokual ku e tiki ku nan ta pidi, pasobra e tiki ku nan ta pidi no ta ni mitar di lokual ke kosta realmente òf lokual ke ta bal. Anto e ora ei nos tin ku kuminsá respetá. E potrèt ku bo ta mira aki, Tico, e ta un pintura, e pintura aki ta un negativo, e ta pintá negativo, pero ora bo saka e potrèt di e pintura aki, Anto bo bai ponele na negativo, e ta bira positivo. Bo por magina bo e e e desaroyo di arte, kon arte a bira awendia. Ke men, esaki ta e negativo pinta. No, esaki si, esaki ta un abominashon. Esaki ta un falta di respet pa nos nos obranan di arte den nos komunidat, den sentro di komunidat. Esaki ta e fundador di di VKC na Kòrsou. Anto e estatua aki ta pará dilanti di di Palasio di Gobernador. Laga mi bisa bo, ta un obra di brons, pero nan a fèrf e obra di brons aki ku un fèrf di oro, hasiendo nan ta dañando henter e proseso di brons. Pasobra ora ku bo tapa e e porionan di bròns, loke bo ta hasi ta bo ta sera e proseso di e tin ku saka e tin un gas ku e tin ku saka kontinuamente anto e gas ei ta bira blanku e ta bira bèrdè. Esei ta e proseso di bròns. Ora bo ta pele ku fèrf, e ora ei bo ta pone ku e bròns ta keda deteriorá. Ta yega un momentu dado ku e bròns ei lo no tin su funshon mas manera e mester ta den e proseso natural. Anto esaki mi ta haña yammer ku ora ku hende no sa kiko nan ta hasi, nan ta hasi daño en bes di nan drecha. Bo no por fèrf niun obra di bròns ku fèrf. Bo tin ku, nan ta yam'ele patina, patiná. Bo tin ku patiná un bròns. Anto un patina, patina di bròns ta un proseso ku bo mester studia pa hasié. Anto m'a pasa un dos aña di proseso di siña patiná bròns pa mi por sa ki ora mi ta mira un falta di rèspèt na un obra di bròns. Banda di esei, bo a papia di e marmernan ku ta e pilánan di Brion i Piar. E marmernan ei tur, e diseñonan ei, ta diseñonan arkitektóniko diseñá spesífikamente pa un obra spesífiko. Ora ku un arkitekto diseñá e e plataforma ei, e ta bisa bo kua tipo di di marmer bo ta usa, tur eseinan. Ora ku un dje kosnan ei kibra, pa bo restour'é, bo tin ku konsultá i mira ta kiko kiko nan a usa, i si bo no sa kiko nan a usa, ku bo ke bai hasi algu na dje, mihó bo buska un eksperto pa atendé ku e asuntu. Sí, i i i eseinan pa nan ta pa hendenan sa ku nos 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 ta move sí ora nos ta nos ta mirando e edifisionan na na den front Históriko. hopi bon konservá i nos pero nos ta mira atrobe outonan pará riba sera e e e nan ta kibra i juist e kono ku ta evitá pa nan subi i nos ta kontento Sí. den e ku nan ta restaurando e edifisio akinan. Korekto. Esei ta pa sa ku nos ta sinta tras di computer so. Nos ta sali buska un kantidat di kos i nos ta en búskeda di un tiki mas di informashon tokante e kas akinan ku ta e e museonan. Mi chèk akinanan. Esaki. Sí, esaki, nos ta buskando mas informashon, si nos tin papia ku Lionel Yanga, pa find out si akinan ta e kaminda ku Brion te kas ku el a ku el a ku el a ku el a muri si òf no. Pero djis pa Ta sa akinan ta museo, ta museo marítimo, pero bon konservá, interesante. Nos lo bai hasi rekorido na dje museonan tambe pa animá esnan ku ta na Hulanda i nan pa nan bin bèk. bin bishita nos Hulanda bunita. Esaki si, awor Ashley, nos a yega na e ora pa yama yo. Danki un bia mas pa ta huntu ku nos. Te mañan ku Dios ke. Kiko bo sa? Semper, ku mil amor, semper. Ke nos tin mañan? Mañan, mañan, ma komende nos tin dos invitado mañan? No, mañan nos tin Dòkter Meester René Rosalia. Oh, oh, wara, wara. Ok, ok, ok. Eh, eh, loke ta pasando ku e rekolonisacion ku Hulanda ke hasi pa Kòrsou. No, interesantísimo. Mi ta pendiente p'esei. Tremendo. Sí. Keda pendiente, mañan uh, Dòkter Meester René Rosalia di Kousa Promé. Keda pendiente. Te mañan ku Dios ke i nos ta sera ku nos amigo Jim Behilia. This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world.